Cámara bandita bochera, muy buenos días tengan. Ya algunos de ustedes me conocen. Hoy vamos a hablar sobre una bronquilla que tengo en el carro, que cada vez que enfreno como que truena la balata. Ahorita vamos a ver qué show. El ruido que se escucha ahorita es de rótulas. Cuando dice cambio de rótulas, no sé qué habrá pasado, que pues este ruidito que escuchan. Ese ahorita no me importa, lo que me importa es la de los frenos. Ahí chequen, como que escucha tac, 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 tac. Es un ruido muy raro. Pero pues ahorita vamos a ver qué show. Le cambiamos balatas y siguió con la misma bronca. Y ahorita conseguí este tamborcito. Hay que rectificarlo y a ver qué show. Ahí va, ¿Escucharon ese tronidito? Bueno, pues ese tronidito es el que vamos ahorita a quitar con este. Considero que ya está mal algo. Pues las balatas no considero porque son nuevas. Yo creo que es el tambor. Y el tambor ya está flojón, entonces ya está ovaladón. Hay que mandarlo a ver qué show. Estoy ocupado. Ahorita vemos qué es y ahorita les mando mensaje. Les grabo video. Saludos. ¿Qué tal, bandita bochera? Buenas noches. En la tarde hice un video que pues ahora sí que por ende no pude grabarlo bien. La bronquilla que me presentaba el bochillo, bueno, el carrito, era de que cada vez que uno que enfrenaba, el carrito se escuchaba tac, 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 como que había un golpeteo. En conclusión, y para que aquellos que tengan ese problema en sus bochos, el secreto está en que la balata, ahora sí que todos los que tengan bochitos y que no tengan la duda, la balata del bocho siempre tiene que asentar bien. Así, ¿vale? A veces por nuevas no asientan todas completas. Entonces cada vez que uno frena se escucha tac, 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 tac. Ese golpeteo. ¿Pero por qué pasa esto? Ah, bueno, porque la balata no asienta debidamente. Es decir, que la balata no está así bien pegada, sino que llega a tener ciertos desgastes en algunos lados de la balata, vaya la redundancia, y por ende al momento de que uno enfrena, pues no agarra toda, ahora sí que no agarra lo que es la pasta, ¿no? Y por eso se escucha el golpeteo. Entonces, banda, esa bronquilla me pasó con las balatas, y eso que si me siguen en mi canal, pues hay muchas balatas. Hace poco cambió balatas y tienen que asentar así, ¿vale? Así que no deben de estar de uniforme ni nada, tienen que asentar a lo que va, ¿sale? Bandita bochera, pues eso era el video que les quería presentar sobre la bronquilla, que si algunos de ustedes tienen ese problema, pues ya saben a dónde recurrir, ¿sale? Entonces, la balata debe de asentar bien en el tambor, ¿vale? Y no debe de estar como estas, que no asienta. Por esta separación, desafortunadamente no se ve muy adentro, pero por esta separación nada más llegan a frenar las puntas, o sea, esto. Entonces es lo que va haciendo que el tambor, si no está bien rectificado, empieza a brincar y se escucha tac, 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 un golpeteo. ¿Vale, bandita? Entonces ahí, cualquier duda que tengan, ahí está en mi canal, la página de Facebook, ¿sale? Y ahí trato de contestar, ¿sale? Porque a veces sí me llegan varios comentarios, pero pues ahí estamos a sus órdenes. Saludos.